Ngoba umoya ingcwele xa ufikile ekholweni ufike kwenza ube ne-self control. Ukwazi ukuzigada. Ube umfundisi ukhulela isimo. Eshumayela ngawukhulela njani? Ngibonke igama leNkosi. Ube hayi udle imali ecawe yonke. Uyenze njani into enjalo? Hayi wasetshenziswa icawe engebhathiwe. Yembatho bazalwa. Nabe bekwazi mfoka mgebe abasayikwazi. Nabe behlekisa ngawe bebona nje kodwa babona unexabiso. Nabe bekwazi bethatha nje beyazi uba hayi noba ngaye ecaweni uhlele zabuya yenza into ethile kodwa wakufika umoya kaThixo yayiziyajikela. Sashintsha izinto ngoba kuyembathwa ngamakhono. First Corinthians chapter number 2. Siqale kuverse 1. Funda le. Verse 1 kunesihloko Paul's proclamation. Paul's proclamation. Put it closer as for. When it is closer as for us again. First Corinthians chapter number 2. Verse 1 kunesihloko intandabulumko nesikhileko. Intandabulumko nantoni? Nesikhileko. Hallelujah. Baba siyabonga leNkosi ngezwi lakho nasebusuku sincede ngalo. Ncede nawe. Ncedubani baba nophulaphule. Siphume sibuyele sahlukane sive wena. Singavanga uhlakanipha abantu. Moyingcwele siyabonga ukuThixo ungasoze wasidisappoint. NgoKristu Nkosi uJesu waseNazaretha. Funda ke verse number 1. Mna ke ndakuba ndizile kuni bazalwana angizanga ngabugcisa bakuthetha nabulumko. Thina sisawubungqina bukaThixo. Mawethu wokuya inganditsho njalo leyo. Ndikoyo ya. Ndikoyo kahle kahle. Yes. Wona futhi ndikoyo ngicela wankosi mama, Nkosi mama. Unalethi mawethu. Verse 1 kunesihloko uPaulos ushumayela uKristu okubethelelwe enqamlezweni. uPaulos ushumayela uKristu, sishumayela uKristu bazalwana sishumayela yithu. Hallelujah. Funda ngene. Verse 1. Mawethu ngokuya bendinihambele ukuze ndinazise indaba zikaThixo. Yes. Ebezingaziwa mntu angizanga ngabuciko bakuthetha nawazi. Uthi uPaulos ngexesha bendize ku bendinganiyambiselanga into. Bendinizisela uKristu. Malibonge igama leNkosi. uYesu uyinto yonke bantwana bakaThixo. Okwethu nje kuba thina masikholwe. Hallelujah. Ngexesha ndize kuni mawethu ngokuya bendinihambele ukuze ndinazise indaba zikaThixo ebezingaziwa mntu angizanga ngabuciko bakuthetha nalwazi. Akekho umuntu ebeyazi kodwa ndize kuni hayi ngobuciko bam. Malibonge igama leNkosi.
ngoYesu okwaziyo ukwenza izinto ekubonakala ngathi azisayikwenzeka. Malibonke igama. Funa uqhubeleka sigqibile ukushumayela. Kaloku ndagqiba kwelokuba ndingazi into phakathi kwenu. Yes. Ingenguye uYesu Kristu. Naye ke ebethelelwe enqamlezweni. Dathatha isigqi. Sokuba mna ndingazi into phakathi kwenu. Kodwa ndazi uKristu. Nothi naye nje uKristu ebethelele enqamlezweni. Hallelujah. Ngoba kufuneka abantwana bakaThixo umntwana nomntwana kaThixo adecide. Yabona xa udecidile. Noma kuthi ngitoni mgebe. Izo-challenge nge-salvation yakho. Awimva. Malibonke igama lenkosi. Dathatha isigqibo. Sokuba ndingazinto phakathi kwenu. Kodwa ndazi uKristu. Naye ebethelele enqamlezweni. Kubeleka mina. Ndathi ke ndakufika kuni. Ya. Ndaba ngokuthathaka. Ndakufika phakathi kwenu ndaba ngokuthakathaka. Ya. Ndinoloyiko. Ya. Ndigubha kakhulu. Indaba kaThixo abantwana bakaThixo ayifuni into ozayindwebela. Ayifuni into ozayindwebela kodwa ifuna into ozawuthi ndimlokoze. Ndidinga uncedo. Malibonke igama lenkosi. Ndifuna uncedo. Uthi uPawulos ndafika nami ndikuthakathaka. Malibonke igama lenkosi. That's why ehamba wathi nami ndithandaziseni. Ukuze ndiphiwe into yokuthetha. Qhubeleka mama. Ukuthetha kwam nokuvakalisa kwam uKristu akubanga ngabuciko. Hayi kube kukubonakalisa amandla omoya kaThixo. Ukuthetha kwam ayisobanga kubuciko. Ayikho ngobuciko le ndaba mgebe. Uthi kuthatha umuntu kuthiwa hawo bani akaliyilo akakwazi nokuthini amthatha amsebenzise ngoba ayihambi ngobuciko bomuntu. Ihamba ngoba wena uzavela kangakanani yokuba ndisebenzise Thixo. Azwami. Yiwo lowo. Azwami. Yiwo lowo. Lungise mntanami ekhale kakuhle. Ayihambi ngobuciko abantwana bakaThixo indaba kaThixo. Ayihambi ngemfundo yamuntu. Ayihambi ngolwazi lomuntu. Ayihambi ngoba wazi kangakanani. Ayihambi ngoba wazi. Ihamba ngoba wena uzavela kanjani. UMoses. UMoses ebonga noThixo uyandazi Thixo. Ndadalwa nguwe uyandazi. Ngingumuntu kakalazi Moses. Akwazi thetha. Akhona ngizafika ngithini kuNkosi uFaro. Kodwa uThixo ufuna bonakala abantwana bakaThixo abathandazi afika mfaka ulwazi. Malibonke igama lenkosi. Afika mnika ulwazi. Malibonke igama lenkosi. Ndafika ndikuthakathaka phakathi kwenu. Qhubeleka nomqolo phezulana levisi. Ndathi ke ndakufika kuni ndaba ngokuthathaka. Ndinoloyiko
ndigubha kakhulu. Ukuthetha kwami nokuvakaliswa kwami uKristu akubanga kabuciko basala. Ndifuna ukuyiqinisa le nto. Ayihambi ngobuciko bomuntu. Ayihambi ngokwemfundo yomuntu. Uthi uthatha umuntu engenayo no standard 1, engenayo no grade 12, engenayo amsebenzise. Ngoba indaba kaThixo ifuna umuntu oziavela. Akho nto imahlulayo ke futhi. Sisakanini ke mntana. Malibonga igama lenkosi. Ukuve nje naxa thina sake saya komnye umzimba usiwoyini. Ngisebenza eKestreet. Inye indoda yaphutshelwa utatayo. Nawo 2011 noma 2010. Sabizwa kwathiwa masihambe siye ngapha enkowalo siyovela. Asifikayo pha. Bathiwa kubani uzawuthandaza, akekho ufoza ukuthandaza. These sahlela lapha kwangena enye indoda. Ebenibalisa ngayo apha Sunday. Ngazange ibuye kwayo inkene ezithathu nesikhathi ezithathu. Kwangena yona. Yathi ibingene sathiwa naku ba Thixo siyamazi yo. Uyu umuntu oliciko. Lo ebelele kwankazana for 3 days. Now ngoku sithi sifuna iciko. Umuntu ozamaza asihluze asincede ngeke kosikuyo. Ubani? Waphakama nyani hayi akaciko sakanje. Bathi ngiyayazi bathi ukuthi ba inkomo nxa ifile sithwala umswaneni. Ngaze ilanda lapha kuPaulos. uPaulos ekhitha kwazi noPaulos. Futhi wasinceda because asasithi. Futhi ucikazayo. Kodwa uThixo namhlanje ayihambi ngobuciko bomuntu le ndaba. Ihamba ngoba bayacikoza abantu. Kule nto bayi bazothetha afuna ubani. Ingathandazisana ubani uyaziwa uzawucikoza emthandazweni acikoza. Ayiqale phansi. Ngibonga igama lenkosi. Kodwa indaba kaThixo ihamba ngoba wena uziavela kangakanani and akahlulwa nto uThixo. Nayiphi na into ebonakala ngathi kumnqanqa le into andinakwazi ukwahlukana nayo. Yabona le nto andinakwazi ukwahlukana nayo. Ufuna kanye ezo zinto uThixo akwahlukanise nayo uzokwazi ukuma ungqine ngomsobo uqina. uThixo uyayithithi into engathi bona mawufuna le verse lesi sithanda zempilo. Ukuthetha kwami nokuvakalisa kwami uKristu akubanga ngobuciko bazalwana, akubanga ngobuciko. Hayi kube kukubonakalisa amandla omoya kaThixo. Ibe kukubonakalisa amandla kaThixo. Ngoba ethetha namazwi akawathethayo uPaulos ebeyindoda ekhohlakele eyayizingela amaKristu. Ibafaka etrongweni. Kodwa wabanekela kumathafa seDamasco wadinga uPaulos. Atshintsha wayeka ukuba nguSawule wanguPaulos. Uthi ke ngokuthetha bambuni ayingabuciko bami. Kodwa kukubonakalisa amandla kamoya oyingcwele. Hallelujah. Hallelujah. Koni ntethe nisulu bazalwana. Koni indaba ethe nisulu uHoly Spirit. Umoya oyingcwele. Odiwa uhlala uTata. Amenza bene direction. Athi wafika umama. Abuyisa isidima sakhe. Athi wafika entombini. Abuyisa ubutsha bayo. Athi wafika emfaneni. Akhayise ubufaneni bakhe. Ufike uYesu. Waphaselwa ngomoya oyingcwele.
ufika uHoly Spirit zedinga izinto malibonke igama lenkosi andithethi ngobuciko bam kodwa le ndaba ingamandla nomoya oyingcwele malibonke igama lenkosi malibonke igama lenkosi yebazalwane umoya oyingcwele siyamdinga singabakhona ahluleka abantu endleleni ngaphandle kwaHoly Spirit ngoba akufika umoya oyingcwele ufika zizitshoyo malibonke igama lenkosi uthi uYesu yabe emhlabeni I will ask my Father to give you another advocate ozohlala nani ufika klinikani ufika kliniki ufika klinizonto ufika umele sikholwa umoya kaThixo Thandazo wamenta Yolowo Thandazo Yolowo Abufika umoya kaThixo ekholweni nabe bekwazi mfoka mgebe abasayikwazi nabe behlekisa ngawe bebona nje kodwa bakubona unexabiso nabe bekwazi bethatha nje beyazi uba hayi noma ngaye ecaweni uhlele zabuya yenza into ethile kodwa wakufika umoya kaThixo eziyajikela zatshintsha izinto ngoba kuyembathwa ngamakhono kuyembathwa ngamakhono haleluya unomhlabelelo siyohluleka xa kengekho uThixo ngaphandle komoya oyingcwele siyohluleka Daniswaye ethetha uPawulos efika kumakholwa ehleli uthi nakholwayo nje bangenamamkela nawo umoya oyingcwele kodwa izange size nokufa wabona ingozi Pawulos bazawunikezela aba bazawuhlekisa ngevangeli xa behamba beze ngembatho bazalwane ngembatho udintone besakabefundisi nje abenza amahlazo bashwela bengenamoya oyingcwele ngoba umoya oyingcwele xa befikile ekholweni ufika kwenza ube ne-self control ukwazi ukuzigada ube kuthiwa umfundisi ukhulela isini eshumayela ngawukhulela njani malibonke igama lenkosi ube kuthiwa hayi udle imali ecawa yonke uyenze njani into enjalo hayi wasetshenziswa icawe engebhathiwe imbatho bazalwane andihambi ngobuciko bam kodwa indaba endithi zingamandla kamoya oyingcwele uyayiva nje le ndaba lena bazalwane xa ifikile uyayiva mani iyevakala uba ifikile apha siyayiva xa ifikile uba ingenile indaba yaphezulu haleluya buyatshintsha nobungqina obu uyabona nobungqina buyatshintsha buve ngokuthi xa sekwenye level
Kukwenye level. Akasangeni ngoba hlobo wayengina ngalo kwayisangena ngomnyaka. Uhlelwe into yaphezulu. Uyatshintsha ubungqina. Malibonke igama lenkosi. This is not it. Decision oyithathile siswami. Ubhasela ngomoya ingcwele. Uthi konke kakuhle. Andindawo apha. Noma sokuvela nto. Malibonke igama lenkosi. Zingamandla kamoya ingcwele indaba ezinje. Esishumayelayo. Ivangeli namhlanje lithi bona ishunyayelwa. Abantu bangabi nayo nento lebathathayo. Ubona ngathi sisewumbutho nje. Yini lena kwasingwabalo okanye intoni na? Indlu kaThixo lena. Into vele impethe sebavala umuntu oyile kombona kwaza nokwazi. Abazalwane. Funda mama ugqibela levesi singamandla. Ukuthetha kwami nokuvakalisa kwami uKristu akubanga ngabuciko. Awubanga ngabuciko bazalwane. Ayibanga ukuthi ayihambi bawuhlila ngoba ucikoza kangakanani. Hayi. Bayacikoza abantu babheke ezombwe noma ubuciko babo. Yeah. Hayi kube kukubonakalisa amandla omoya kaThixo. Kukubonakalisa amandla kamoya kaThixo. Ngoba awufika amandla kaThixo siyatshintsha izinto. Ndifuna ubani nobani namhlanje akathandaza uthandaza uthi nami lamandla ndiyawadinga. Kuyohlukana njengoba silapha bawukele. Ube semsebenzini, ube sesikolweni, ube sekhaya, udibane nezinto uyawadinga amandla kaThixo. Yes. Leyo nto izokwazi ukukumisa mama. Phakathi kwabantu. Yes. Malibonke igama lenkosi. Yangimisa lethi shiya abantu bami. Yimisa sebejikisa izikhiya ze-message dispense. Bezithi izikhiya ze-message dispense. Nime nithi ngqi. Ngoba nifune into ethenjwe lizulu. Batho futhi nebazi batho nabafana ukuthi hayi ningadlali lapha kubo kodwa yini ningadla usindisiwe lo. Yes. Yini lento umuntu owathi tovela ngasiwe nje noma usindisiwe nje ufike ebhantswa nje ephucanazwa nje enzi unothanda. Nawu ufike uvela uyikeke nje ngoba wabhethana isulu. Into endiyiphilayo kwami ndiphile emsebenzini ndiphile enkonzweni ngoba ndebethwe. Malibonke igama lenkosi. Bathi kuyofuna isidima esilula. Ungaqhelelwa ningahlaleli lo muntu. Ningahlaleli. Hallelujah. Amen. Sengifuna ukuthandaza abantu abanizothandaza umthandazo othi ndiyawadinga lamandla. Ngidinga umoya kaThixo empilweni yami. 2025 ndimkhonzo Thixo. Ndingajongi. Zininzi. Uyabona nje ahlela phethu umathi bangabuza ubani ubani nje. Angakuthalela ifiber yento elihlangabezele nazo kule iviki. Lena nje iveki yodwa bandingani ixelele nyanga. Bofama zathi hey kunzima kakhulu. Mayibonke igama lenkosi. Zingamandla kamoya ingcwele. Izwi kaThixo bazalwane lifana nebread. Umoya ingcwele nezwi kaThixo zihamba zombili. Malibonke igama lenkosi. Kwakufika izwi wahlala umoya likholwa elo elingenawujikwa bani endleleni. Buda alikhathazeki hayi. Alikhathazeki. Uyabona litho yabona ngaqawo akuthethwa ngesondo yo yazi izinto vele indini. Ayithethwa ngesondo isondo. Awaweli. That's why ukhathazeka usafuneka lo wena usenganeno. Sinisa wena basheba. Usenganeno uzoyi-enjoy salvation. We enjoy it. Moya ingcwele. Malibonke
Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Sizidle mfakagini. Sizidle sibe nebhongo sinoba yebo mzwana. Sibe neqhayiya ngazokuthiwa nangu ugile siphathele umakoti uthi umthathe eDurban. Sithi wow, sithi wawina ntombazana sikona mathi xa iwinile ntombazana. Yes. Hallelujah. Singashayi umlozo omncinci nje. Awuthwani njalo. Utsotso nje. Usixakile thina kwalapha eCawe asiyiboni uyeva lo uyaphambili. Uyawuzibonela. Angeke. Ngibonke abanye kwazo. Bona siqiniseke nje bawufika sizidle sithi ayisuka emadoda. Iwinile le ntombazana. Ngoba siyayazi into ezishumayezile. Siyayazi into ezifaka lapha. uThixo wafike wayitshwina wafaka umoya wakhe. Singamandla kaMoya Ingcwele indaba ezilungileyo. Yes. Malibonke igama lenkosi. Malibonke igama lenkosi. Qhubeleka mafuna ugqokezela ekugqibeni. Verse 5. Yes. Ngoko ke ukholo lwenu malungaxhomekeki kucikweni bantu. Ukholo lwenu malungaxhomekeki kucikweni bantu. Kodwa malusekelwe ngamandla kaThixo. Manisekelwe yitona abazalwane. Uyawadinga amandla kaThixo. Izinto esihlangabezana nazo awuzoyiya zinzima kakhulu. Kodwa zishiya sinejoy yabo enathuka umntana namhlanje. Wanthuka wadikhumba ayingomntaka baluthuka kangaka. Noma ndasizixoxa futhi bamlantuka bawulantuka. Ngifila ukuthi awunayo TikTok awuhlale ngolo hlobo unayo. Inamba yami le TikTok lema. Sashumayela ke ngawo kodwa ubona namhlanje bonke umntaka balo ndehla ngolo hlobo. Malibonke igama lenkosi. Umpongose wawathi eshumayela yena ententeni. Esashumayela umpongose eshumayela kwavela kwathi ikwenkwana nje yafika penitent. Yathi uyaxoka bona nomfundisi futhi. Ukuthi indaba yokushumayela. Usathana uvesa uvusa nemveko. Yoba mayikuhlisa mama ayizokuthi kodwa usukusala unejoy ngoba amandla kaMoya Ingcwele indaba ezulu zisekelwa nguHoly Spirit. Siyempatho bazalwane. Siyempatho. Hallelujah. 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 Usibonile. Usiqinile. Ebhekeza siyabonga. Usibonile. Hallelujah. Shumayela masibale ngalencwadi bathi Deuteronomy chapter number 1 previous verse. Usiqinile.